في خدمتي في الcabinet, mais زادا quand je prépare mentalement les sportifs de haut niveau, femme a une problématique régulière qui revient assez souvent واللي هي non pas la motivation mais le maintien de la motivation. خاطر la motivation الكلنا c'est une ressource اللي موجودة عندنا الكل فينا احنا الكلنا. Le maintien de la motivation c'est la difficulté à tenir son objectif et tenir les engagements اللي احنا خديناهم مع رواحنا كل يوم pendant des mois, pendant des années, pendant longtemps حتى لين نخلطوا l'objectif نتاعنا. Problématique هذايا يتعرضوا لها برشا les sportifs que j'accompagne, mais pas que, les étudiants, les entrepreneurs, عبدي حاب يعمل ريجيم, عبدي حاب يكتب كتاب, أي حاجة. حتى أنا زادا des fois je me retrouve dans un problème de procrastination شوية et maintien ta motivation ما تنشد صحيح في l'objectif نتاعنا. الكلنا في réveillon, في عيد ميلاد ناخذوا des résolutions, on se fait des objectifs, on met en place des objectifs, mais نجيو في الوسط وبعد on abandonne et on sait même pas علاش on a abandonné وبعد on culpabilise. Les sportifs نقعدوا ديما نحكيو على زوز, des fois يعملوا des séances d'entraînement où ils sont ياسر فرحانين يحسوا روحهم يخدموا بالكدا, وبعد il y a des jours où ils se sont pas donnés à 100% وهذايا ça impacte automatiquement le rendement نهار الماتش. شنو هما les solutions pour ça? Les solutions, il y en a deux. زوز des vraies solutions. أول حاجة c'est de donner un sens, نعطيو معنى حقيقي للobjectif نتاعنا وعلاش احنا حاطينه. À part la formulation d'objectifs et le توا normalement الناس الكل تعرف كيفاش لازم يكون objectif smart, réalisable, à notre portée, sous notre contrôle, déterminé dans le temps وهكا في على زاغ. زاد أهم حاجة هي نعطيو un sens, un vrai sens للobjectif نتاعنا. شنو السنس هذا؟ شنو معناتها؟ شنو معناتها نعطي معنى للobjectif نتاعنا؟ c'est aller vers les valeurs. شنو هي القيمة اللي قاعدة تحرك فيا وشنو هو الإحساس اللي نحب نحسه واللي باش نحسه وقتها باش نحقق الهدف نتاعي. الإحساس هذا ما فما كان أنت تعرفه, كان أنا وأنت, c'est très très personnel, c'est quelque chose qui est à l'intérieur اللي بينك وبين روحك, اللي هي تعطي معنى للحياة نتاعك وتنجم حتى تهزك الميسيون دو في نتاعك. فما شكون الشهرة, فما شكون الفخر, فما شكون l'appartenance, renforcer l'appartenance, فما شكون سي باتريوت معناتها حاجه تبعيه انتمائيه للدوله نتاعو مثلا البلاد نتاعو, فما شكون فلوس. مي ما نحبش طول ندخل في الحاجه الماديه على خاطر لو سانس والمعنى نتاع اللي حركنا pour maintenir la motivation, c'est quelque chose d'interne, c'est quelque chose de personnel, c'est quelque chose اعلى من الماديات. دونك ينجم يكون la première étape نتاع نعطيو معنى للهدف نتاعنا تنجم تكون ماديه, مي راهو الحاجه اللي تخلينا on maintient la motivation tous les jours et quotidiennement, c'est quelque chose qui est interne, c'est حاجه بينك وبين روحك اللي تنجم tu peux la partager avec personne وتنجم تكون انت زاده ماك شويه بها, اما de la conscientiser وتوعى بها وتعرف علاش كل يوم تقوم وتاخذ ترونسبور ولا تسهر حتى الليل مخر ولا تتعب ولا تمشي لونترينمون تاعك كل يوم ولا الجين دو في نتاعك ماهيش كيما العباد الاخرين ولا لونتوراج نتاعك ينقص ويقل, لي ساكريفيس على خاطر يظهر لي الكل نعرفوا اللي باش نخلطوا الهدف مش كيكه. معناتها يسوفي با de mettre en place un objectif et c'est bon en un claquement de doigts. نعرفوا اللي فما بروسيس واللي البروسيس صعيب واللي البروسيس طويل واللي البروسيس هذاك هو اللي ساعات يخلينا ديموتيفي ولا اون بروكراستين. دونك ما هو باش يخلينا on dépasse avec le mal-être ou avec l'aspect négatif du process, c'est que tous les jours تعاود تتذكر السنس نتاعك. كيفاش باش نذكروه السنس هذايا؟ c'est la deuxième étape pour le maintien de la motivation, هو ce qu'on appelle la visualisation créatrice. La visualisation créatrice هذايا نخدم بها برشا مع les sportifs pour les préparer pour leur match, pour la veille de match, نخدم بها برشا pour mettre en place des nouvelles compétences. علاش؟ على خاطر المخ واللاوعي لو سيرفو ما يفرقش بين ان فيزوال ريميموري ولا ان فيزوال كونستروي. دونك وقت اللي نجيو نحطوا له دي ايماج حتى كان دي ايماج فيكتيف ولا دي ايماج دون لو فيتور اي اون كونديسيون, هذا هو لو كونديسيونمون مونتال, اي اون كونديسيون نوتر سيرفو كل يوم régulièrement à travers la visualisation créatrice باش تلقى روحك sur le terrain كل يوم فما un neurotransmetteur اللي هو يسي déclenché grâce à cette visualisation اللي هو اسمه الدوبامين. والدوبامين هذيك هي اللي باش تخليك تحس بالنشوه نتاع الاحساس نتاع لاتانت دو لوبجيكتيف هذيك. كومون براتيك لا فيزواليزاسيون كرياتريس اللي هي راهي كيما اي حاجه يلزمها براتيك, يلزمها ريغولاريتي. سي ان فازون سا كل يوم, يا اما في الصباح يا اما في الليل يا اما في البوست ديج. اذا كان ما عندكش وقت وانت في البيروك تنجم تسكر الدنيا الكل. tu mets en place un ancrage spatial, ce qu'on appelle un ancrage spatial, معناتها بلاصه اللي تبدا مرتاح فيها ايموشنيلمون, ماهيش بلاصه ستريسانت, ماهيش بلاصه فيها برشا حس. et tu fermes les yeux ou pas وتمشي للفيتور au moment où toi tu as réalisé ton objectif ولا الكومبيتنس. مثلا في الكوره ياسر نخدموها اللي كي يشوفوا هكايا une action صارت في match, on peut la mettre en place à travers la visualisation créatrice.
Ça ne veut pas dire que la visualisation créatrice, elle va remplacer le khidma, elle va remplacer l'entraînement, elle va remplacer ça, elle va remplacer le tab ou le qira'a. Non, pas du tout. Mais je sahel le process où je te dis que tu maintiens cette motivation tous les jours grâce à la dopamine. Donc, c'est une visualisation qui se fait. La différence entre une visualisation normale et créatrice, c'est que tu vas activer tous les sens. شنو تشم شنو ترى شنو تحس شنو تسمع وقت اللي ton objectif il est déjà atteint ونزيدوا عليها زاده la température du corps ونزيدوا عليها الاحساس ونزيدوا عليها la gestion de la douleur ونزيدوا عليها التعب زوما تنحكيو عليهم مره اخرى dans une autre vidéo اللي اسمها visualisation créatrice pour comme ça on soit plus efficace. هذوما هما الحاجات اللي يخلينا on maintient la motivation tous les jours et régulièrement على خاطر il faut pas avoir peur. إذا كان نحسوا روحنا في des phases down, ça arrive à tout le monde, personne n'est à l'abri, même moi ça m'arrive. Mais وقت اللي نعاودوا نذكروا أكثر من الواي le sens المعنى الحقيقي نتاع notre mission de vie وعلاش نضحي وعلاش نعملوا في هذا الكل grâce à la visualisation كل يوم la dopamine va être déclenchée et tous les jours on va faire ce qu'on doit faire et ce qu'on a prévu de faire avec une motivation. بالجرينتا واحنا شايفين على خاطر notre cerveau il est déjà conditionné. إذا كان le jour J si on l'a fait par exemple pour une prise de parole en public ou pour une négociation ou pour une réunion نلقى روحنا le jour J on est prêt أكثر من عم تحضر d'une manière très normale et très standard. Voilà.